Togel keluarnya dongdot sama gula. 21 23. Sekarang apa ini keluar ini ya? Kali ini mah gua masa harus dapat ini mah. Mau nggak mau, kemarin keluarnya 21 23. Dongdot sama ula. Jadi dongdot kepatok ula. Sekarang gua mau pasangin macan nih sama kuda. Pengen tahu aja nih. Belajar, lagi belajar apaan? Segala ngedondot-dondot. Gue bingung. Ya, Ayo, Pak. Lagi nulis dondot. Ini lagi belajar saya. Alhamdulillah dong. Sekarang lu udah ada perubahan mau belajar. Berarti lu udah nggak main kocok lagi Ya dah. kagak lah, Pak. Udah bener, saya kan udah dapet perempuan. Itu. Lah, iya, Itu yang gua pengen dong, biar lu sadar. Bener. Tapi kan gua setuju jadinya mau perempuan itu. Tuh lah ya, Bapak kan kita senang sama-sama senang gitu lah. Iya. Ya kagak kan udah sadar lah gua. Girang banget. Ini lu lagi nulis apaan? Lagi anu. Bapak mimpi apa, Bapak, malam, Mbak? Lah ini lu apa urusannya kalau ke mimpi-mimpi? Saya masang togel, Mbak, ini, Pak. Ah, iya, loh, loh. Masang togel? Iya. Ampun, dari bu ampun gua. Lah lumayan kalau nembus, Mbak, lah kalau 4 angka, kalau kali 2.000, 3.000 lah lumayan jutaan duitnya. Lah kita bisa kawin bareng-bareng. Ya kawin gua seneng. Gua kira berhenti main kocok bener. Sekarang togel. Udah apa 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 kayak anak mendukung biar maju. Gua kira belajar sekolah yang bener. Terus kali kalau siapa tahu lu gua sekolahin lagi jadi asiwa. Apa itu asiwa, Pak? Itu yang galang orang. Mahasiswa. Gitu maksud gua. Iya lah, Pak, saya sekolah kayak sampai kelas 6 SD bolos mulu itu kayak. Eh, udah datang jangan segala gitu apa tong ah. Eh, resep Pak, ini mah, Pak, kita, Pak. Ya, Kalau judi begini mah udah bakal ditangkap. Kalau koprok tuh ditangkap. Sama beda blok. Iya, Pak. Sama. Gua mah kalau ditangkap gua orang mau ngurusin gua mah. Gua udah temenan. Lagi tangkap enak penjara. Gua dah. Kalau ngomong sejuam-juamnya aja mulut lu. Di penjara enak, gua dimpanin, Pak. Bantang ngomong jajak. Segala apa aja lu. Jadi bapak bawel banget ah, Yaki. Tahu gua yakin mau lu jadi anak gua. Ada sendiri dari sono, lo tahu? Dah, gua ngelarin lu. Gua mau pergi. Mana sih, Mbak? Itu urusan gua, jangan ngotok gua. Urusan orang tua be. Duit, duit. Hah? Tanggung, cepat, cepat, biarin. Masa nggak banyak-banyak kayak mah. Now. Buset, korek betak kaki, bener-bener dah. Awas dia. Kali-kali ini gua tembus ini togel. Jadi gua orang minta duit sama aki-aki buat kawin. Bodoh banget aki-aki mau kemana ge, terserah lagunya. Penting mah gua sekarang ini lagi berkarir untuk mencari duit tanpa minta dengan aki-aki. Tapi gua kalau gua kalah main togel mah gua kayaknya minta duit juga sama dia. Alhamdulillah, tercapai juga gua beli HP. Terserah dah, merek apa kek. Gua mau yang paling ngerti, tapi HP ini merek koros. Yang penting gua bisa halo-halo sama si Yaya. Ku sayang, Yaya. Bang Acu beli HP Yaya, entah kita telepon. Gua beli HP. Baba, nyari apa, Ba? Iya, botok nyari HP, Bang. HP mau yang kayak apa, Ba? Hah? Nih. Kalau bisa main kayak lu. Lah, yang kayak saya mah orang ada. Orang ada ya? Iya. Itu merek apa, Nek? Nih, ini ada merek si Redmi. Hah? Redmi. Si Redmi susah amat sama HP. Susah? Lah, jangan suka susah. Itu apa merek? Nah, ini Oppo, Buran. Oppo kata orang Jawa, kalau orang Betawi apa? Oh, nggak tahu Iya, gue. iya, iya. Apa yang ini nih? Nah, itu apa? Samsung. Hah? Samsung. Samsung. Yang penting mah bagian bisa halo kan? Iya. Nah, iya. Kalau merek koros ora ada. Lah, nggak ada. Lah ini mah apa ya? Itu. Iya, ada. Nah, ini koros nih. Nah, bapak yang murahan aja. Iya. Nanti bisa halo sama yayaku sayang. Iya. Yayangnya orang mana? Ah, orang sini. Ya udah Ini dah. mau ngomong bapak tanya boleh? Boleh. Ini masih gadis. Lah, ting-ting kita mah. Buset, tinting. Tinting apa tontong? Lah, tontong mah lanang. Oh gitu ya? Lah iya. Nah, yang ini jadi. Saking gue udah punya yaya, kalau belum punya yaya gue cubit nih bocah. Ya, ini berapa duit, Teng? Ini. Nah. Udah kasih 1,5 juta ge. 1,5 juta. Lah iya. 1,5 juta. Sekarang gini, bapak mah emang pengennya 2 juta aja. Lah, yang mahalan. Ah, buset, dia nyolong lah, ada bandar nih. Waduh, bandar apa? Ah, bandar eceng. Nih, nah, yang mahalan. Nih. Nih, 2 juta. 2 juta. Iya. Oh, merek Samsung. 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 Halo? Lah bisa lo. Ya. Ya elah, abang udah punya HP, Neng. Ntar gua telepon lu. Gua kagak tidur semalaman. Lah. Ini biarin ini dah. Heeh. Udah. Nih, Neng hitung sendiri duitnya tuh. Lah. Coba hitung dah. Udah berapa tuh? Ayo pas 2 juta. Pas 2 juta. Lah iya. Nih, makasih ya, Pak. Iya, sama-sama. Ya. Ngomong-ngomong, nama lu siapa sih? Siapa ya? Hah? Kasih tahu nggak ya? Eh, jangan suka begitu. Iya, nama saya Lina. Oh, Lina. Ah, Lina biji satu. Beda, biji satu. Hitungan gua mah mantep. Ya, makasih nih. Iya, Mbak. Ya. Iya, lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ntar kemari lagi. Iya, jangan rewel. Eh, dah. Alhamdulillah dapat penglaris juga. Akhirnya gue punya HP, ngebel Yaya. Halo? Halo Yaya Ayang? Hah? Dia tatut mulu apaan sih? Kalau lihat orang main tatat totol enak aja. Ini gonjak. Halo? Yaya? Ini Papa Masum ya? La ilaha illallah nih HP ya. Waduh, gua rasa kagak bener nih HP rusak dikasihin gua nih. Ah, gua balik aja ke konter ah. Enak aja 2 juta emang murah tuh. Ah. Hah? Apa? Ini Neng, HP kagak bisa bahkan telepon. Lah, panen belum dikasih kartu sama sinyal. Apanya? Kartu. Lah, dipakein kartu dulu nih. Ujung. Pakai nyambung. Kalau pakai kartu. Lah iya. Adil amat Lah lu. kudu sama sinyal dikasih. Sinyal. Iya. Sinyal apaan sih, Neng? Sinyal bagi nyambung gitu tuh ke sono. Oh. Karena mau nelfon siapa tuh? Wadonnya? Ya wadon. Lah, iya. Ini isin kartu dong, Pak. Iya kartunya 35 tapi sama sinyalnya 15.000. Gitu. Lah iya. Ya udah, ntar bapak kemarin lagi dianterin ya. Balik aja. Lah, iya. Udah sini saya pasangin dulu ya. Kartu as aja, kartu as. As ada. Kalau nggak remi. Remi, ya ampun dikata koprok. Sampai malu gua. PB ya. Ya apa beda, yang penting mah bisa nyuruhin Yaya. Ya emang Yaya kartunya apa? Kalau nggak salah dia teri campur jengkol. Enak bujuk, enak banget Enak itu banget mah. enak. Kalau kartu teri sama jengkol aduannya. Lah, habis nasi sebakul. Iya. Ya udah saya masukin dulu. Nah, udah bisa bakal telepon Yayang. Udah bisa. Iya. Nih, Kalau nangkep bujuk benar udah nyala. Ah, elah goblok banget gua dah. Lah, katanya. Ya Neng, udah ntar bapak anterin ya. Iya, gocap. Ya elah gampang. Kalau bisa mah tambahin. Ya elah. Iya. Mantap. Hati-hati Yaya, punya omer. Ayo, nelfon Yaya. Nah ini dia, Brik. Iya Pak. Ini lo. Jadi, Kenapa Pak? buset, lo pengen ngeranju, kenapa lo? Lah ora. Nih, gua kan udah punya HP. Lah iya bagus banget HP itu. Lah, sendusung, Samsung. Dusung. Samsung. Beli sini gua. 2 juta. Lah iya lo, Lah gua mahal lah tuh. Ah, lah, jadi berapa mahalnya? Ngomong-ngomong nomor si Yaya mana? Nomor Yaya. Punya nggak lu? Lu kan waktu itu janji sama Baba, minta nomor si Yaya. Ada, udah tenang ada. Lu jangan bohong. Ada, udah beneran nama kita udah ada, udah disimpan, udah dipala. Ada. Ada. Yaya, nomor tuh punya. Gua telepon lo. Nih, kita sebutin ya. Ya. Dulu, tunjukin dulu. Nah itu ditutul. Set. Tapi bagus banget. Lah, ya. Berapa? 0859 0859. 2419. Banyak amat. Lah emang begitu. 2419. 20 20. 20 20. Nah, iya bener itu nomornya. Bener lah nih. Bener, Mbak. Coba kita ntar ditelepon. Ntar malam. WA. Oh, di WA. WA dulu ya. Iya. Kalau WA bagaimana? Kita totol-totol gitu. Itu di situ ada, tinggal dijejak aja, dijejak. Hancur HP gua. Lah kan HP mahal. Iyalah, ya mahal tuh, cocok mahal tuh. Ora udah. Ya udah. Udah bener lu. Bener lu nggak bohong. Bener. Elah, gua. Eh, lah, masa nomor ini rada kopi-kopinya bisa? Ya, ilah nomor apa urusannya sama kopi sih? Lah, ongkos jalannya ongko, mintanya ongko. Ada SS-nya nurun. Gua dilecehin lagi baik lu bohongin gua ini. Ora bener itu nomornya, Mbak. Saya udah ingat banget tadi ketemu Po Yaya no, di warung. Gua tenang lagi aja gua. Banyak gak duitnya tuh? Buset, lu lihat tuh. Merah banget. Gua habis ngukur. Ngukur berapa? Ngukur baju. Jadi ini kalau tanah ya. Nih. Tuh, Buset. tuh 50 ribu ya gua kasih. Nomornya bener ini. Benar bener. Ntar malam nyampe rumah nih. Heeh. Habis ayang-ayangan. Iya, ini. Ayang-ayang udah mindo apa belum? Lebah ini ya ya. Jangan tidur nih, buat telepon gua masih semalaman. Ya udah tuh ya. Ya udah. Kita balik nih. Nih, makasih banget nih ya. Ya, hati-hati lo. Ya. Enggak, bocah kena decen itu. Bocah gua ya. Bang Masum telepon. Oh ya, coba. Nah, di sini nih asik. Bari ngambil angin sepoi-sepoi. Ya. Ini dari si Jabrik nomor jangan salah. Si Yaya nomornya 081 ya. Bah, loh. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya bisa bicara sama Yaya? Iya betul, saya sendiri. Oh iya, halo. Kami lagi mana gua lagi nelpon. Yaya, apa kabar sayang? Sehat? Baik-baik Pak. Syukur. Syukur kalau Yaya sehat. Ya elah papa maksudnya senang rasanya sayang. Papa udah punya HP karena nomor Yaya tahu. Ini Yaya di mana sayang? Di kantor. Emang Yaya kerja kantor? Gua kagak sangka. Ya syukurnya kali Yaya kerja mah. Ini Yaya, ku sayang. Iya, kira-kira kapan Bapak nih mau disedot? Oh, Yaya pintar nyedot ya. Abang macam kagak sangka, aduh. Di sini kalau soal sedot menyedot emang Yaya pintar kali ya. Iya. Ya, halo, tenang coy, lebay ini lumayan sedot. Yaya, ya elah, bisa nyedot ya neng ya. Biar bagaimana gue jadiin nih bisa nyedot soalnya. Hah? Ini Yaya mana? Ini saya Pak, dari jasa sedot WC. Yaya tukang sedot WC. Ya Allah. Ampun. Gua kira Yaya ku sayang. Jadi ini mah tuh Neng Yaya juga namanya. Tukang sedot WC. Ya elah, ampun dah saya mah kagak mau disedot sama itu mah. Ya elah. Daja. Gua mah heran Daja temen lu kagak ada semenggah. Si Jabrik 2 kali nipu gua Daja temen lu nih. Jabrik, lu bilangnya nomor si Yaya, aku sayang, nggak tahu nomor tukang sedot WC. Ampun, gua pada lo kebun sedot, emang gua tinjak. Udah girang, tenang coy. Ya, akhirnya kubrak aja gua kalau begini, aduh. Aduh.